Boru do hamu di partubu, anak do hamu anggo di sipatupaon. Dison di haroromuna diboto hamu naung saur matua natuatua on, apamuna on, tungganemuna on, manang tulangmuna on. Pintor ungkap do rohamu aha ma naeng sibahenonnami tu hulahulanami on di parsaurmatuaon ni tulang on didok rohamu. Marpingkir habis hamu ake namboru. Ake le, marpingkir pitu geliling. Nang pe songon i ingkon boi na rohamu. Jombas tingki on nga las rohanami. Amang pandinami, asa marmula gabe marmula horas. Baen damang ma di hami gondang mulamula, gondangkon damang ma. Naeng ro ma hami marsomba tu Amanta Debata di jolo ni raja ni hulahula on. Baen ma na hombar tusi. Jadi mauliate ma hita nami tu Amanta na martua Debata, obuk do jambulan ditio gabe samara, pasupasu sian hulahula pitu sundut hamu sae soada mara. Asa marjullakjullak ma sian kolangkolang ni batu, jullakjullak ni bina tu tabutabu. Pasupasu ni sipasahaton nami tu hamu, ampe ma i di Sambobo tu Ambiabara, ampu hamu annon martonga ni jabu. Amang pande nami, baen damang di hami gondang eleheleh i, gondangkon damang ma. dison sude angka boruna dohot berena, bebere. Baen hamu ma damang. angka tortor nami. Baen damang ma di hami gondang sitio-tio, pada muda. Ro ma.